A time to love and a time to hate. Un tiempo para amar y un tiempo para odiar. A time for war and a time for peace. Un tiempo para la guerra y un tiempo para la paz. And here in Ecclesiastes, aquí en Ecclesiastes, chapter 3, capítulo 3, God speaks of the different times of our lifetime. Dios habla de los diferentes tiempos de nuestra existencia. I love how it starts. Me gusta mucho cómo empieza. It's an incredible statement. Es una afirmación increíble. It says, y dice, there is time for everything. Hay una temporada para todo. And I love what it says after that. Y me gusta lo que viene luego después. There's a different version that says this. Hay una versión diferente que dice así. A season for every purpose under heaven. Una estación para todo propósito bajo el cielo. The Lord Jesus was speaking with a whole bunch of people. Un día Jesús se puso a hablar con un montón de gente. And he started to kind of ponder into their hearts. He says, hey, you're able to understand when the harvest time is coming. Y les hizo una pregunta al pueblo. Ustedes miran el tiempo y saben cuándo es tiempo de cosecha. You know when the storm is going to come in. Ustedes miran el cielo y saben cuándo va a venir una lluvia muy fuerte. You know when you need to get ready for certain seasons here. Ustedes saben cuándo alistarse para la próxima estación. But you can't discern the times of God. Pero no pueden evaluar y ver. ¿Cuál es el tiempo de Dios? It's because Jesus, God himself, was showing up to everyone there. And they couldn't understand that it was God's time. Es porque Dios había venido en la forma de Cristo y la gente no podía ver que Dios estaba en su medio. God was walking among them. Dios estaba caminando entre el pueblo. It was the time of God's visitation. Era el tiempo de Dios visitando a la tierra. And they couldn't discern it. Y ellos no lo pudieron saber. Many times God is showing up in people's life right now in 2014 and people cannot understand that. En 2014 Dios está viniendo visitando gente y la gente no se percata. It's like God says, man, you know when football season starts. Por ejemplo, ustedes saben cuando empieza el tiempo del fútbol. You know when basketball season starts. Usted sabe cuando empezó el tiempo del basketball. You know when the next soap opera is going to show up. Usted sabe cuando la próxima novela importante va a empezar. But you fail to understand the time of God in your life. Pero fallas en entender el tiempo de Dios en tu vida. What time is it? ¿Qué hora es? You know what is it? Dios debería estar preguntando a ti qué hora es. Where are you at in this time? ¿Dónde te encuentras en ese tiempo? We'll get to that right now. Vamos a llegar ahí ahora mismo. People often expected their life to go from a life of hardship to a smooth sailing just because they started to attend church or gave their life to God. La gente quiere salir de caminar en espinos y caminar ahora en rosas de repente porque Dios acaba de entrar en sus vidas. Public service announcement number one. Anuncio público número uno. You come to church ain't gonna change your life. Vienes a la iglesia, no va a cambiar tu vida. That's like us going to the garage and thinking we're going to be a car the next day. Usted se pone adentro del garage y piensa al día siguiente soy un auto. No, you come to God's house to meet with your Father. No, tú vienes a la casa de Dios a encontrarse hear con tu papá. Hear His word. Escuchar su palabra. And I'm going to have to put it on practice Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Sunday, Monday. Y voy Amen. A tener que practicarla desde el lunes hasta el domingo otra vez. Our hearts may have changed. Nuestros corazones podrán haber cambiado. My destiny might have changed. Mi destino voy en otra dirección ahora. In other words, I'm not going to hell no more. En otras palabras, no estoy yendo más al infierno. My destiny changed towards heaven. Mi destino se cambió en dirección al cielo. But some things will take time to change in your life. Pero algunas otras cosas llevarán tiempo para cambiar en mi vida. You find yourself. A lo mejor te encuentras. In the season to plant. En la estación de la siembra. To plant a new relationship with God. Sembrando una nueva amistad con Dios. Takes time. Lleva tiempo. Plant a new relationship with your family. Planea una nueva relación con tu familia. Siempre. You know, maybe it's going back to school. A lo mejor tienes que volver a la escuela. Maybe starting a new job. A empezar un nuevo trabajo. Everybody wants to start CEO. Todos quieren empezar CEO. Everybody wants to be the boss. Todos quieren ser el jefe. But it takes time. Pero lleva tiempo para llegar allí. Start where you're at. Empieza donde estás. Amen. Amen. Maybe it's time to tear down some things. Tal vez es tiempo de romper ciertas cosas. The word of God says right here. La palabra de Dios dice aquí mismo. A time to plant and a time to uproot. Un tiempo de sembrar y un tiempo para quitar. A time to tear down. Un tiempo para derribar, destruir. Hey guys, maybe it's time to tear down some wrong concepts of yourself
and who God is. Amen. A veces es momento de destruir algunos conceptos de quién tú eres y de quién Dios es. You have to mind your own business, your own time. Preocúpate con tus negocios, tu tiempo en Dios. You only you know when it's time to mourn or when it's time to dance. Solo tú sabes cuándo es el tiempo de llorar o el tiempo de bailar. Only you know. Solo tú sabes. When you have to keep things. Cuando tienes que guardar cosas. Or you gotta throw them away. O tirar esas cosas. Maybe it's time. A lo mejor es tiempo. To get your life right with God. De arreglar tu vida con Dios. Maybe it's time to say, Lord, I'm available to whatever you will. A lo mejor llegó el tiempo de decirle a Dios, estoy aquí dispuesto a lo que quieras hacer de mi vida. Maybe it's time for that. A lo mejor llegó la hora de hacerlo. Maybe it's time to say, Lord, use what's in my hand. A lo mejor es momento de decirle, Señor, usa lo que tengo en las manos. Use what I have. Usa lo que tengo.